umthwalo nokwazi ukuzithwalela. Kube khona imithwalo ekuthiwa zi-abnormal load, imithwalo esingakwaziyo ukuzithwalela. Halela namhlanje abantu abakwaziyo ukuzithwalela imithwalo yabo bake badluleze namhlanje. Sike sisondeze kuThixo abantu abamelwe zi-abnormal load. Kamendenke yakowethu halela intoba xa sisondela bawugweza ne-abnormal load zethu, sisondele ngentlobeko ngoba ukhomthwalo uyingozi njengomthwalo ongakwazi ukuzithwalela wona. NgoLwesine xa ndilungiselela ukuza apha epaskeni kungena umakhelwana ndibile ndimanzi kongamanjija ndisenzela uma piti. Wabuza umakhelwane kuma wenzela ngunyana piti bebanintsi kangaka abazukulwana. Wathuma ingxaki xa ndibathuma wayendinaphela ndaqonda intoba yi-abnormal load le ndidibana nayo apha namhlanje. Rhamentenhle yakowethu ndirhalela intoba xa sizoyolala sithathe imithwalo esingakwazi ukuzithwalela siyisondeze ngaphambili kuThixo, ngoba nantsi le ncwadi yenduna isithi makabongwe uThixo osithwalela imithwalo yethu. Akukho mthwalo nzima njengomthwalo we-altitude endleleni wena wethu. Akukho mthwalo nzima njengomthwalo wenzondo. Akukho mthwalo nzima njengomthwalo wokungangenelani namakhelwane bakho. Halela intoba namhlanje sithathe i-abnormal load zethu sisondeze kuThixo, imithwalo esinganokwazi ukuzithwalela thina. Ewe bantabethu, halela intoba imithwalo yethu siyisuse ebantwini. Rhamentenhle yakowethu ngoba for amahlaba umntu uyathatha abeke esifubeni kanti enkolo nje uyamnyonyozela. Halela intoba siyisuse imithwalo yethu ebantwini. Makabongwe uThixo osithwalela imithwalo yethu. Mabezeke bezothandaza befundisa abantu abanemithwalo abangakwazi ukuzithwalela yona. Oh